Net nëmmen d'Chrëschtmäert am Land goufen ofgesot, mee och eise flotte Chrëschtmoart am LGE. Hei gouf et net ëmmer gutt z'iessen an ze drénken, mee d'Schüler vun eisem Lycée haten déi lescht Joren ëmmer Sue gesammelt, déi fir e gudden Zweck gespent goufen. Och wann de Moart d'lescht Joer ausgefall war, war et fir eis awer kee Grond, keng Suen ze sammelen. Et goufen am ganze Gebai kleng Chrëschtbeemecher opgestallt an déi Klassen, déi wollten, hu sech dunn zesummegesat, fir hire Beemchen ze rëschten. Der Fantasie goufen hei keng Grenze gesat an et si ganz originell Iddien derbäi erauskomm. Schoulintern konnten dunn de Corps enseignant esou wéi och d'Klasse selwer fir hire Favorit ofstëmmen an eng Spend ofginn. Verschidde Schüler si souguer am Quartier ronderëm de Lycée Spenden ophiewe gaangen. An d'Elterevereenegung, déi d'Aktioun op Facebook gesinn huet, haten och en Don gemaach. Op dës Manéier konnt dunn awer fir eng flott Chrëschtstëmmung am LG gesuergt ginn. Du war et un eiser Ekipp vum Schülersekretariat zesumme mam SSE fir déi Stëmmen an d'Suen auszezielen. Déi meeschte Stëmme krut de Beemchen vun der Cinquième Eent. Hei war d'Begeeschterung natierlech grouss. Op der zweeter Plaz war et dee vun der Chimisoptioun an drëtte Beemche war dee mat der Nummer 4 vun der Cinquième 3. Alles an allem sinn 2.500 Euro bei dëser Aktioun zesummekomm. Dës Suen goufe gläich un zwou Associatioune verdeelt. Am Mäerz ass d'Scheckiwwerreechung an da stelle mer iech déi zwou Associatiounen och eng Kéier kuerz vir. Ze hoffe bleift also, dass dësen Dezember erëm kann a gewinnter Form gefeiert ginn an dass och déi Leit vun dobausse kënnen e Glühwäin oder eng Wäffelchen an den LGE iesse kommen.